Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 4 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhi. Sweden Fransor modot Rohingya refugee. Mrs Gretar abas Bormar military bodor inkar. Indonesiar hókumotor boitók Bormar military siyasi dhaiyé ókkolor. Bangladecor hókumotor elan, decor razar bút dibor Disembaror. Malaysia zaibar kucíc, ekkiyafot Rohingyar zelor hókum. Bangladecor BNP zimmadaror duar aros. Saitwe Chapur Mokka teddo jere dhaiyór larar mukabela. UN or cífor ferecanir elan, bajet komibor. Aijjar hóboror hulasa. Swedenor hókumotor Prime Minister Kristerssonor hókumotor daittor hottún Bangladec Cox's Bazar kemor modde sófor goijjé de, íbar modde Rohingya kemor zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner Mr. Rahman loiyóna mocuwara goijjé de, íbat Rohingya refugee 33 gán kemot de héndilla Cox's Bazar asé de Bangladeci local maincé yó faida hásil gorí faribólla buli Swedenor hókumotor torfóttun 3000 metric ton héndilla fulor tel Rohingya refugee lla de oinno manúic ókkolólla yó modot goijjé buli yó Swedenor hókumote elan goijjé. Ehónor thaimor modde Frans hókumotor President Macronor ambassador Jens de héndilla RRC zimmadar loi mocuwara goijjé de, íbat Rohingya refugee ókkol Cox's Bazar asé hítarare yó modot gorí zaibolla buli héndilla hámica mumikka modot goríbar asé buli yó Frans de Swedenor hókumote elan goijjé. Ar Rohingya refugee ókkol mumikka ferecani halotor modde no foribólla buli hámica diyan di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Sweden Frans report. Mousumor climate change or uore activist Mrs Greta torfóttun héndilla aziya uggwá conference goijjé de, íbat Myanmar Military Council toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun adama bazi gorí power coup gorí héndilla 5 bosór hañsé foijjonto decóittare zulum odde ehónor thaimor modde decór razar presidentor bút gorí zaibolla toiyari lodde íbare Mrs Greta torfóttun inkar goijjé. Ar military ye kún hárabi zulum goredde ínore bon goríbolla de héndilla Rohingyar uore óiye de genocide or bisarore faibolla de military ókkolore action loibolla de ar military ókkolore duniyar torfóttun sáñt no di mumikka bút íbare inkar gorí zaibolla buli duniyar hañsé Mrs Greta torfóttun aros goijjé. Aró fúañti Bormar decóittar fúañti sóiyi abas de democracy torfótte Rohingyar fúañti yó abas tuli zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Mrs Greta report. Bangladecor Election Commissionor zimmadar Mr. Anwarul Islamor torfóttun ehónor thaimor modde Bangladecot decór razar Prime Minister bút gorí zaibolla buli Disembaror 11 taríkor dinor modde bútor toiyari loibo buli yó Election Commissionor dhaiyé elan goijjé de híyanor fúañti na Bangladecor toitta hókumot Chief Advisor Dr. Muhammad Yunusor torfóttu yó ehónor thaimor modde decór razar presidentor bút gorí de Prime Ministeror bút gorí zaibo hoódde mabala yiánor uore decóittar torfóttun modot gorí sáñt diyéna honó halotor modde ferecani no foóñse de héndilla torika loi sáñt dibálla de mumikka cántir torof bút ibár modde fottí zone di fare de héndilla torika loi gorí zaibolla aros goijjé. Aró fúañti na fulic military torfóttu yó bút ibár modde sáñt dibálla ar diyan dibálla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar Arakan State héndilla border line, añçar line, jaházor line Malaysia zaibolla ruwana loilde Maungdaw Buthidaung side de héndilla kemor bútore tin kessú Rohingya ókkol border line zadde halotor modde military councilor navy torfóttun giraftar gorí 500 hañsé foijjonto Rohingya ókkolore ekkafot loi zai bon gorí raikké de, kintu 18 bosór de 12 bosór nise asé de héndilla Rohingyar kessú ókkolore 200 hañsé foijjonto military ye eri di aileyó ar kessúre bon gorí rakí aziya Sairkafor adalot torfóttun hókum goríre ziyól maijjé buli yó, héndilla Mongdor bíditti de, Aikkafor bíditti ferecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé de asé. Ehónor thaimor modé military council e aij foijjonto Rohingya ókkolore koum dórmo zat forok gorí ziyól mara, bon gora, zulum gora, héndilla Malaysia zaibolla kucíc goredde Rohingya ókkolore dóri loi zaiyóne honó attú adda nái buli hoi aijja ziyólor hókum goijjé de yián ekkán beca beci Rohingyar uore aij foijjonto genocide zari raikké military ókkole. Yián óiye de site report. Bangladesh BNP r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar gar aramiyotor hálot ehón beca beci hóraf dehá zadde yiánor fúañti no. Ar híba biyaram gom ói zaibolla buli héndilla British, UK, China de héndilla aró international dec ókkolor gom gom daktor ókkol Bangladecor modé ai ibare dabai ocud gorí aileyó ar híbare héndilla Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina zulum ódde ar héndilla ibare bútujja bic donor zoriya ibar biyaram beca beci riksor hálotot fori giyé de yiánor fúañti no. Awami League or hókumote BNP furan Prime Minister Begom Khaleda Ziare jan loibolla kucíc goijjé de mabola yiánor uore action loi zaibolla buli BNP r committee r daittor hottún aziya toitta hókumotore dorhás goijjé de yiánor fúañti no. Héndilla BNP furan Prime Minister Begom Khaleda Ziare saitto zaibolla buli héndilla Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de, NCP de, Jamaat de, héndilla Bangladecor hókumotor military chief Wakar Zaman de, héndilla Bangladecor hókumotor navy r zimmadar de, héndilla Bangladecor de military r hawai jahazor zimmadar ókkole beca beci híbare biyaramor hálotore saibolla sofor goijjé ar híbare beca beci duar de mubarek zanaiye. Ehónor thaimor modé dec bidecot asé de BNP r zimmadarlla dua goríbolla yó híbar fua Mister Tarek Rahmanor torfóttu yó aros yián óiye de Dhaka report. Myanmar Arakan State Aikya Choprum modé military council de Mog hátiyar dóijjore loi lorai ókkol beca beci ói aiyé de yiánor fúañti no. Choprum elaka modé military council or dai beca beci mara zaileyó aziya dinor modé yó military e 500 or uore foijjonto héndilla police military ókkol Choprum modé foóñsaiye de yiánor fúañti no. Aikya fodde Choprum modé lorai soledde ibar modé duni saitor hottún luksán ói aileyó military e hawai de héndilla fanir jahaze hámla goredde ibat beca beci bekusur decoitta ókkolor jan mal ókkol hári dergói ar manúic ókkol beca beci luksán ódde yiánor fúañti no. Military council or torfóttun muúmikka beca beci Arakan State or modé luksán ódde héndilla beca beci musibot foóñsai zade héndilla torika loi na hámla goríbo buli yó military council e elan gore din bodin police military ókkol Aikya fodde héndilla Choprum modé beca beci foóñsaileyó héndilla Choprum bíditti kessú zaga ókkol gáñthi ókkol Mog hátiyar dóijjore daiye kobza gorí loi faijjé buli yó elan goijjé. Yián óiye de Myanmar report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun ferecanir sáte yiánore elan gorer. Aiyédde noiya bosór 2026 or modé UN or modé ham goré de héndilla manúic beca beci homi zaiboi ar héndilla US dollar 600 million foijjonto budget homi zaiboi buli yó UN or chief e elan goredde yiánor fúañti no. Mousumor abohawar uore de héndilla UN or modé ham horos goré de ítaralla beca beci beton ókkol homi zargói ar thiañ foicá loi borait no faredde yiánor fúañti no. Héndilla muúmikka UN or modé ham goré de ítara homi zargói de óile fura duniyair modé beca beci ferecani de ocántir hálotor modé asé de zaga hínor modé aró beca beci mukabela de decoitta ókkol beca beci ferecani hálotor modé mukabela gora foribó de yiánor uore UN or chief or torfóttun ferecanir sáte elan goijjé de yiánor fúañti no. Ehónor thaimor modé UN or modé diya foredde hédun budget no kuladde hálot loi na UN or budget de manúic homi zaiboi de yiánor uore sintar sáte elan goijjé. Duniyair modé aró beca beci fozzat barit fare buli yó íbar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de UN report. Indonesiar hókumotor president Prabowo hókumotor dai de Bormar military council de military hélaf hátiyar dóijjore dai ókkol loi Indonesiar modé hás gorí na boro uggwá mocuwara gorá giyé buli yó Indonesiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Boitók íbar modé military council de, NUG de, CRPH de, NUCC de, KNU de, PNLO de héndilla aró Arakan Heritage Foundation de héndilla aró beca beci Bormar bútore hátiyar dóijjere dhaik ókkol mocwara goijjé de híyanor fúañti Bormar bútore ehón lorai hálot din bodin hóraf ói aiyér de híinore thándar torof mili hól gorí zaibolla de Indonesiar torfóttun mabala iínore cántir torof milamici gorí dibolla kucícot tákibo de híyanor fúañti ehónor thaimor modde military council de hátiyar dóijjere dhaik ókkol loina Indonesia mocwara goijjé de íbar modde mabala hoddúr hól óiye yían sáf gorí elan nogoríleyo muúmikká Bormar bútore cánti boni aibolla buli kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Indonesiar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.